أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, diceritakan bahawa iblis la'natullah mendatangi Nabi Isa alaihissalam dalam bentuk manusia. Lalu ia berkata, wahai Isa, ucapkanlah bahawa tiada Tuhan selain Allah. Nabi Isa alaihissalam berkata, kalimat itu memang benar, namun aku tidak akan mengucapkannya melalui perantaraanmu. Nabi Isa alaihissalam berkata demikian kerana ia tahu bahawa kalimat itu syaitan telah mencampur adukkan antara kebenaran dan kebatilan. Dengan kalimat itu, syaitan menggelincirkan para ahli ibadah, ahli zuhud, orang-orang kaya dan semua manusia lain kecuali orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada tipu daya syaitan sampai kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kelak. Kemudian kata musannif, topik baru, larangan berbuat bid'ah dan mengikut hawa nafsu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah dari berbuat sesuatu yang baru, kerana mengada-ngadakan sesuatu yang baru adalah bid'ah. Setiap bid'ah adalah sesat dan setiap kesesatan tempatnya adalah di neraka. Dalam hadis lain, baginda bersabda, barang siapa berbuat sesuatu yang baru dalam urusan agama kita, perbuatannya tidak akan diterima. Juga sabdanya, setelah kematianku, hendaklah kamu mengikuti sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin. Daripada hadis-hadis tersebut dapat difahami bahawa setiap perbuatan yang menyalahi Al-Quran, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kesepakatan para ulama, perbuatan tersebut adalah bid'ah yang ditolak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memberi contoh kebaikan, ia mendapat pahala perbuatannya dan pahala orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Sebaliknya, barang siapa memberi contoh keburukan, ia mendapat dosa dari perbuatannya dan dosa orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu berpendapat mengenai ayat, dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, yakni agama Islam yang betul lurus, maka hendaklah kamu menurutnya. Surah Al-An'am ayat 153.
Ketahuilah di antara jalan-jalan itu ada sebuah jalan yang membawa petunjuk dan menghala ke syurga, yaitu jalan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan iblis membuat jalan-jalan yang membawa kesesatan dan menghala ke neraka. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggoriskan satu garis. Lalu baginda bersabda, inilah jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda menggoriskan 2-3 garis lagi di sisi kanan dan kiri garis pertama sambil bersabda, di garis inilah syaitan mengajak kamu agar mengikuti jalannya. Lalu baginda membaca ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, yakni agama Islam yang betul lurus. Maka hendaklah kamu menurutnya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yakni yang lain dari Islam. Kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata bahawa jalan-jalan itu adalah jalan kesesatan. Ibnu Atiyah berkata bahawa yang dimaksudkan dengan jalan-jalan itu adalah jalan-jalan yang dilalui kaum Yahudi, Nasrani, Majusi, serta orang-orang yang berbuat bid'ah dan kesesatan. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membenci sunnahku, ia bukan dari golonganku. Dalam hadis lain baginda bersabda, tidaklah suatu umat berbuat sesuatu yang baru dalam urusan agamanya setelah sepeninggalan nabinya, melainkan hal itu akan menghilangkan sunnah nabinya. Rasulullah SAW bersabda, sebaik-baik ucapan adalah kitabullah dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Muhammad SAW. Seburuk-buruk perbuatan adalah perbuatan bid'ah dan setiap bid'ah tempatnya adalah di neraka. Sesungguhnya yang aku takutkan adalah keinginan kamu untuk memuaskan perut dan alat kelamin kamu, serta sesatnya hawa nafsu. Jauhilah berbuat sesuatu yang baru, yakni dalam urusan agama. Kerana segala sesuatu yang baru adalah sesat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghalang taubat dari orang-orang yang berbuat bid'ah sebelum mereka meninggalkan perbuatan itu. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima ibadah orang-orang yang berbuat bid'ah. Puasanya, hajinya, umrahnya dan jihadnya, sehingga ia keluar daripada ajaran Islam seperti keluarnya selembar rambut dari tepung. Aku telah meninggalkan petunjuk yang sudah jelas untuk kamu. Barang siapa yang mengikuti sunnahku, ia berada dalam petunjukku. Namun, barang siapa tidak mengikuti sunnahku, ia celaka. Sesungguhnya, aku mengkhawatirkan 3 perkara pada umatku, yaitu tergelincirnya ulama, hawa nafsu, dan yang diikuti, hawa nafsu yang diikuti, dan hakim yang curang. At-Tirmizi meriwayatkan hadis ini dan menghasankannya, tetapi dalam riwayat yang lain ia mensahihkannya. Kemudian kata musannif, menundukkan nafsu dan syaitan. Okey, kita sambung sikit lagi topik berkaitan dengan tipu daya syaitan. Dan ketika kita membincangkan tentang tipu daya syaitan, kita telah pun membincangkan struktur-strukturnya, ya, yang membantu kita untuk memahami iblis itu bagaimana, syaitan itu apa,
pintu masuk kepada syaitan pada diri kita itu apa, implikasinya apa. Nah, sekurang-kurangnya kita ada maklumat, ya. Kita ada maklumat. Dan terkait dengan topik perbincangan kita ini adalah satu ilmu, ini adalah satu pengetahuan penting, ya, bagi menyampaikan kita kepada ilmu dan menyampaikan kita kepada syukur. Nah, begitu. Jadi maksud mudahnya, jika kita tidak mengetahui tipu daya syaitan, nah kita pun tidak akan sampai kepada ilmu. Betul kan? Bahkan syaitan sentiasa menipu kita supaya kita tidak sampai kepada ilmu, ya, dengan meniupkan racun tidak sedar diri dalam diri kita. Tahukah? Syaitan, iblis meniupkan racun tidak sedar diri dalam diri kita. Nah, akhirnya kita tidak pernah sedar yang kita itu jahil, ya kan? Kita tidak pernah sedar yang kita sebenarnya tidak tahu apapun. Kita tidak pernah sedar yang kita bodoh dalam agama, gitu kan? Dan itulah yang ada kepada kebanyakan orang, kebanyakan umat akhir zaman ini. Bodoh tapi tidak sedar bodoh, jahil tapi tidak sedar jahil, gitu kan? Apalagi buruk laku, buruk rohannya, buruk jasmannya, tapi tidak sedar buruk rohannya dan buruk jasmannya. Nah, dalam kesimpulan mudah, ya, diracun oleh iblis sampai tidak sedar, gitu kan? Sampai tidak sedar diri. Nah, tadi kita sebutkan tadi, jika tidak sedar diri, tidak sampai kepada sedar diri, nah kita pun tidak sampai kepada ilmu, betul kan? Nah, jadi kalau kita strukturkan, ya, strukturkan ini struktur saja. Poin kita adalah syukur. Nah, kita tidak sampai kepada syukur, gitu kan? Jika kita tidak ada ilmu. Di sini ada lagi, di sini ada lagi. Ini kita bincang sudah. Nah, kita tidak akan sampai kepada ilmu jika kita tidak ada sadar diri. Nah, betul kan? Nah, disinilah iblis meracun. Iblis coba meracun kita. Iblis, ini musuh kita utama. Dia menggunakan racun yang namanya syaitan. Kemarin kita catat sudah, ya. Kemarin kita tulis sudah. Syaitan itu adalah tipu daya. Syaitan itu adalah racunnya iblis. Syaitan itu apa lagi kita catatkan? Fitnah, sebagainya kan? Nah, itu syaitan. Iblis menggunakan syaitan untuk menutup kesadaran diri kita. Nah, sampai-sampai kita tidak sadar yang kita ini jahil, sebut sudah tadi. Sampai-sampai kita tidak sadar yang kita ini apapun tidak tahu. Syok saja hidup. Hidup dalam keadaan syok. Mana dia ada peduli hubungankah, perhubungankah dengan Allah SWT. Tidak dipedulikan langsung. Hidup dalam keadaan syok. Nah, itulah bagian daripada racunnya iblis kepada kita. Dalam hal hubungan dengan Allah. Hal yang paling penting itu hubungan dengan Allah, hubungan dengan agama, hubungan dengan diri kita sendiri. Nah, tidak tahu. Dengan tahu syok saja. Syok itu, syok ini, syok itu, syok ini. Dapat telefon baru, syok. Boleh tengok macam-macam, syok. Syok ini, syok. Syok sampai hilang kesedaran diri. Tidak ada sedar diri. Ya kan? Terlupa jahil, terlupa tidak tahu agama. Bahkan lebih jauh daripada terlupa kita kena kembali kepada Allah SWT. Terlupa akhirat dan sebagainya. Ya kan? Okey, jadi malam ini kita lanjutkan perbincangan berdasarkan kepada struktur, ya. Nah, kalau kita lihat balik, syaitan ini nanti meracun nafsu kita. Ini kemarin kita catat sudah. Meracun nafsu kita. Okay? Nah, ketika nafsu kita diracun, nanti nafsu ini meracun akal kita. Ya. Nafsu ini juga meracun
hati kita. Nah, akal dengan hati yang sudah diracun. Jawabannya nanti menyalahi yang ini. Tidak sedar diri. Nah. Ya. Tidak sedar diri. Nah, jadilah kita umat yang tidak sedar diri. Mau mati sudah. Masih karaoke lagi. Masih menari-nari lagi. Mau mati sudah. Nah. Kan misi kan? Itu hari kau pun tengok kan, jalan masuk karaoke pun, tua sudah. Mau masuk karaoke saja. Nah, Walid pun nampak itu hari, bawa pulang itu hari. Tua saja, jalan keras macam itu. Mau karaoke lagi, kau tengok. Tuh kan? Nah, itu cerita tentang karaoke. Belum lagi kita cerita tentang cross sempadan pergi buat maksiat di Thailand sana. Nah, itulah gambaran-gambaran tidak sedar diri. Oke? Nah, itu jauh kita sampai ke sana. Keliling-keliling kita pun banyak juga. Nah, itu keliling kita. Yang kita takuti adalah kita. Bukan orang keliling. Kita. Diri kita sendiri pun tidak sedar diri. Merasa tahu itu, merasa tahu ini. Kan? Merasa pandai itu, merasa pandai ini. Padahal jauh kita. Jauh kita daripada hakikat pengetahuan. Ya kan? Nah itu. Jadi kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang tipu daya iblis. Nah, sampai-sampai hilang kesedaran diri kita. Masya Allah. Ya kan? Nah, jadi kita dapat ilmu di sana. Sekurang-kurangnya kita dapat ilmu. Nah, untuk mencapai syukur, nah kita dapat ilmu. Apa ilmunya? Kita bercakap tentang sedar diri, tentang iblis yang merosakkan kesedaran diri kita, gitu kan? Nah, jadi dengan sendirinya kita memahami bahwa iblis itu adalah musuh. Iblis ini adalah musuh kita. Perlu kita jadikan musuh, jangan jadikan kawan. Nah, iblis kemudian mencipta racun. Racun itu namanya syaitan. Berarti syaitan itu musuh kita. Jangan kita jadikan dia kawan. Jangan. Syaitan ini kemudiannya dimasukkan kepada nafsu. Nah, nafsu kita kemudiannya dirosakkan oleh syaitan, oleh racunnya yang bernama syaitan yang dihantar oleh iblis. Maka ketika itu kita perlu memusuhi nafsu kita. Jangan kita ikut. Memang betul, tengok di Facebook semua kau mau. Itu kau mau, ini kau mau, itu kau mau. Nah, kau jangan ikut, bah. Karena ikut tidak pernah selesai. Kan ini kan? Bukan sama saja, walaupun sama saja. Tengok di Facebook, mesin itu ku mau beli, mesin ini ku mau beli, mesin itu ku mau beli. Nah, sekali fikir semula, mesin yang ada pun tidak terjaga, Pak. Ada 3 mesin drill, 1 pun tiada sudah. Ada 2 mesin grinder, beli sudah. Akhirnya 1 pun tiada. Jadi mau beli mesin lagi. Mengarut saja, kan? Paham ke, Pak? Mau beli mesin masak, mau beli mesin masak, mau beli mesin basuh pinggan, mau beli mesin jaga kambing. Ah, mesin-mesin itu kalau ada kasih tahu aku mau beli. Betul. Kalau kau jumpa mesin-mesin macam itu kasih tahu Walid. Mesin masak, mesin basuh pinggan, mesin jaga kambing, mesin apa? Mesin jaga orang perempuan. Kau kalau kabut dengan orang perempuan kenapa? Tahu dia orang jaga diri sendiri, bah. Kalau kabut saja kau, duit banyak sudah kan? Kalau banyak kasih tahu, bukan susah, bah. Senang saja. Oke. Nah itu. Ya. Jadi poin kita untuk mencapai ilmu dalam hal ini dan untuk mencapai syukur, ya, dalam satu hal yang paling induk di sana. Oke? Jadi untuk mencapai ilmu, rupa-rupanya kita kena lawan iblis ini, kita kena lawan syaitan ini, kita kena lawan nafsu ini. Nah begitu, paham gak?
Nah, jika kita tidak lawan nafsu, kita tidak lawan syaitan, kita tidak lawan iblis, sampai bila pun kita tidak akan mendapat ilmu, ya, khususnya dalam hal hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana mau dapat ilmu, dia asyik memesongkan fikiran kita saja, ya kan? Daripada kau belajar, lebih baik kau kerja buat dapat duit. Kerja gad pun tidak apa. Gitu kan? Akhirnya lari pergi kerja gad. Memang dia dapat duit, tapi hilang sudah. Hilang sudah keberkatan hidup, hilang sudah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Terperangkap dia di dalam keadaan tidak sadar diri. Nah, itu yang akan terjadi kepada kita. Ya. Dapat duit betul, dia dapat dunia yang dia mau betul, ya. Tetapi akal dengan hatinya mati, kemudian dia menjadi tidak sadar diri, terperangkap dia di sana. Dan sesungguhnya umat terperangkap dalam hal ini. Inilah, ya, Walid tulis umat. Umat berarti kita termasuk, ya, terperangkap dalam hal tidak sadar diri. Ya. Dan jangan kita terperangkap. Ya. Walid pernah terperangkap. Terus terang saja Walid cerita, pernah terperangkap. Ada pengetahuan, bukan tidak ada pengetahuan. Ya. Belajar jauh-jauh, tahu sudah. Tapi terperangkap juga. Tahukah? Nah, karena itu Walid mengingatkan diri Walid dan kita semua. Ya, jaga-jaga. Perangkap iblis ini, racun perangkap iblis ini akan terkena kepada siapapun. Kemarin kita baca, ya, kemarin kita baca tentang, di mana kita baca? Semua orang akan kena perangkap iblis ini, ya. Di mana kita baca? Itu Al-Hasan, tentang Al-Hasan itu kan. Yang bermula dari atas sana tentang adakah syaitan itu tidur, gitu kan? Nah, Al-Hasan menjawab, seandainya syaitan tidur, tentu kita dapat beristirahat. Nah, ketahuilah seorang mukmin tidak akan terlepas daripada gangguan syaitan, gangguan iblis asalnya. Ya, gangguan iblis yang mencipta racun, racun itu disebut sebagai syaitan. Ya, nah, tidak ada seorang mukmin yang terlepas. Nah, ini berarti kita perlu menjaganya, siapapun kita. Jika kita mukmin, gitu kan? Kita tidak akan terlepas, tetap terkena. Nah, Walid terkena sudah. Berapa bulan aku tinggal mengajar, itu kan? Bukan bulan, hampir 1 tahun. Gaji saja 30.000. 30.000 1 bulan. Tetapi kemana perginya duit aku pun tidak tahu. Sibuk kereta saja. Sekejap-sekejap mau tukar injin, dengar injin itu mau tukar, dengar injin ini mau tukar. Waktu itu injin Evo. Macam mau pergi terbang kereta saja. Nah, itu. Nah, jadi Walid terperangkap sudah dalam satu jangka masa. Lalai semua. Mengajar tidak. Ya kan? Nah, kemudian apa terjadi? Nah, sembahyang pun tonggang langgang sudah. Nah, kan? Campur dengan orang-orang VIP itu kan. Nah, campur. Oh, ada dinner, nah, pergi campur dinner di orang. Yang perempuan-perempuan itu semua besar-besar semua begitu, pakai seksi-seksi semua. Pergi dinner kita. Ke Piala Bay buang sudah. Mau pergi dinner macam mana mau pakai ke Piala Bay itu kak? Nah, itu Walid pernah lalui itu. Apa? Terperangkap, paham nggak? Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Antar orang keluar Walid daripada perangkap itu. Ya, ketika dia memberitahu Walid, dia menyerahkan kepada Walid ijazah ammah daripada guru. Nah, Walid seperti baru sadar dari mimpi. Allah, setahun sudah aku tidak mengajar. Nah, Walid tinggal terus tinggal, berhenti, serah semua, balik terus 24 jam. Paham enggak? Syukur alhamdulillah tersedar di situ. Nah, jika tidak sedar, kau pun tidak jumpa dengan Walid sekarang Mizi. Dan Walid mungkin Perdana Menteri Malaysia yang ke-15. Bukan yang ke-15, Berapa Perdana Menteri Malaysia? Yang ke-6.
7 Mak Isa beri. 8 Walid Perdana Menteri yang ke-8 lepas pilihan raya umum. Jadi kacilah. Tidak mustahil itu Allah SWT punya kerja kan. Kita bukan berbincang soal itu, kita berbincang soal pengajaran yang Walid dapat. Betapa kita boleh terperangkap dengan iblis. Ya, boleh terkena racun syaitan. Nah itu. Siapapun kita. Ya, melainkan kita berhati-hati mohon pada Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada tipu daya syaitan yang sangat besar, sangat bahaya ini. Okey? Nah, okey, terus. Jadi kata musannif rahimahullah taala sambungan. Diceritakan bahwa iblis, kita masih bercakap tentang tipu daya syaitan ataupun tipu daya iblis itu ya. Dari strukturnya kita sebut sudah, syaitan itu adalah racunnya iblis. Racun yang dicipta oleh iblis. Ya, kemudian dimasukkan kepada manusia dan jin melalui nafsu. Akhirnya akan menukarkan manusia menjadi syaitan manusia. Akan menukarkan jin menjadi syaitan jin. Ya kan? Yang dimaksudkan syaitan manusia adalah karakternya, kepribadiannya. Yang dimaksudkan syaitan jin pun sama saja, kepribadiannya yang menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, jika manusia menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi, nah itulah karakternya syaitan. Jika jin menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi, nah itulah karakternya syaitan. Itu kan? Nah, kita faham sudah itu. Kita lanjutkan lagi. Diceritakan bahwa iblis, la'natullah, iblis. Nah, itu di atas itu. Di atas. Apa ya kita sebut apa? Musuh kita itu. Nah, itu iblis. Ya. Diceritakan bahwa iblis, la'natullah, mendatangi Nabi Isa alaihissalam. Iblis pernah mendatangi Nabi Isa. Dalam bentuk manusia. Nah, datangnya dalam bentuk manusia. Dalam kitab apa ya menceritakan kisah ini, meriwayatkan kisah ini mengatakan dalam bentuk manusia yang beriman. Nah, itu kitab lain. Iblis datang kepada Nabi Allah Isa alaihissalam dalam bentuk manusia yang beriman. Dalam sosok tubuh manusia yang saleh begitu, kan? Sesuai pada zaman Nabi Allah Isa alaihissalam. Nah, datang dia kepada Nabi Isa. Lalu ia berkata, ketika sampai dia kepada Nabi Allah Isa, ia berkata, wahai Isa, ucapkanlah bahawa tiada Tuhan selain Allah. Ucapkanlah la ilaha illallah. Nah, ini mesej ini pentingnya untuk memberitahu kita bahawa iblis akan berusaha meracun kita, memerangkap kita, sekalipun di dalam kebaikan yang kita lakukan. Nah, itu mesejnya. Ya. Mesejnya itu. Ataupun maksudnya kisah ini adalah bagaimana iblis akan memerangkap kita dalam kebaikan. Nah, kalau dia perangkap kita dalam keburukan itu biasa saja kan. Kita setengah syok, tengok anak ada orang, tidak tutup aurat. Nah, dia perangkap kita itu biasa saja kan misi. Nah, ini bukan dalam keburukan, ini dalam kebaikan misi. Kau sedang sembahyang ini dia perangkap kau, tahu kan? Dia racun kau. Kau sedang berzikir, dia akan racun kau di sana. Kau sedang berbuat baik kepada orang, dia racun kau. Kau sedang berkhidmat kepada pondok kita di atas kandang kambing sana, dia racun kau. Nah, ini iblis jangan main-main ini. Nah, sebagai contoh, dia racun kau macam mana? Walid ni sikit-sikit mau suruh buat itu, sikit-sikit mau suruh buat ini. Kurang ajar betul Walid ni, mau kasih santau kau Walid ni. Nah, dia racun kau begitu, betul kan? Itu contoh saja. Betul kan? Nah, kenapa Walid cakap begitu? Sebab, ya, Walid sebut semula, ini pendedahannya. Sebab, terkait dengan ilmu kita bincangkan tadi ya, untuk dapat ilmu, nah, ini maklumat tambahan ya. Ada 3 perkara, betul kan? Bukan 3 syarat, syarat itu lain.
Ada 3 perkara. Pertama, khidmat. Kedua, ada 3 itu. Nombor 2, adab. Pertama, adab kah? Itulah. Pandai pun kamu orang. Pertama, adab. Kedua, khidmat. Dan ketiga, belajar. Ada kan? Nah. Ini. Jadi iblis dia akan meracun bagaimana? Meracun kau supaya tidak ada adab. Paham gak? Ini terkait orang belajar ini. Ya. Dia meracun kau supaya kau buruk adab. Seterusnya, dia meracun kau supaya meninggalkan khidmat. Nah, itu yang boleh contohkan tadi. Paham gak? Nah. Mau masak Allah, mau masak-masak. Senang Maggi sajalah. Ya kan? Meninggalkan khidmat, dia meracun kita sampai begitu. Nah, Walid bercakap kerana Walid lalui semua ini. Tahu tak? Pengalaman Walid. Pernah saja kami fikir, apa ini? Guru kita ini sekejap-sekejap suruh tarik pagar. Panggillah orang, upahlah, bukan susah. Kenapa mau suruh murid-murid ini tarik pagar? Kita datang untuk belajar, bukan untuk tarik pagar. Nah, Walid pun pernah terfikir begitu, tahu tak? Nah, dulu kami lagi teruk korek parit keliling paya di Pondok Lanai itu. Pondok Lanai itu dia begini, bah. Dia macam itu tanahnya. Di sini paya, bah, sawah padi semua. Tanahnya begitu. Kan? Jadi pondok-pondok dibangun di sini, tahu tak? Jadi untuk air-air yang tersangkut kami kena korek parit. Kami yang kerja korek, bah. Tahu tak? Nah, masa itulah datang racun iblis ini. Macam boleh cakap. Panggillah, upahlah orang korek parit. Kenapa kita perlu korek parit? Kita datang untuk belajar. Bukan. Nah, terlupa kita bahawa untuk dapat ilmu, nah itu pengajaran itu. Paham tak? Boleh paham tak? Nah, sebab itu kamu orang jangan pelik, bah. Kamu orang perlu masak. Nah, itu adalah khidmat. Yang perlu masak, yang perlu itu, yang perlu ini. Itu adalah khidmatnya. Bukan apa ya? Walid bukan heran. Walid boleh panggil tukang masak, bah. Bahkan kamu tunggu sikit hari lagi. Kamu orang tidak perlu masak bahkan. InsyaAllah tukang masak ada sudah. Walid akan gajikan tukang masak itu. Ya. Siapa-siapa yang duduk di pondok ini perlu sediakan apa itu saja. Apa dipanggil? Kalau kami panggil sia. Satu perkataan yang susah dieja, tahu tak? Ya. Perkataannya ada, ejaannya tiada. Kau cari, kau mau eja macam mana sia. Ya, jadi setiap pondok kena sediakan itu. Mungkin itu andaian kita. Mungkin saja kita nanti makan, bawa talam, pergi ambil matalam, kita pergi makan 3-4 orang. Paham tak? Nah, jadi tidak ada khidmat masak lagi. Nah, kecuali biniku dia perlu khidmat masak juga kepadaku. Aku takut dia tidak masuk syurga kerana tidak masak padaku. Tahu tak? Yang lain-lain tidak perlu. Wali akan gajikan orang masak, wali akan gajikan orang itu, orang ini. Nanti kalau perlu, nah pakaian kita pun kita gajikan orang basuh. Nah, kasih tahu dulu pada Sila, nanti dia pulang-pulang dia tidak mau datang terus. Bilang, datang belajar macam mana, kena masak saja. Jadi kita kasih tahu dia dulu. Supaya dia nanti rasa mau pulang balik. Sebab lepas dia pulang nanti dia tidak perlu masak lagi. Ada orang masak sudah. Gitu. Faham Sila? Okey? Faham Miji? Nah, Miji kau pun tidak perlu susah-susah, bah. Kan? Perlu jaga kambing? Tidak perlu, bah. Walid beli robot daripada Amerika sekitar hari lagi, tahu kan? Yang dia orang buat apa ya? Dia panggil apa? Dia panggil soldier apa? Soldier of fortune. Tentera masa depan. Itu yang Walid beli nanti. Orang jaga kambing. Okey? Nah, jadi belajar ni nombor 3. Jadi semuanya ini apa? Semuanya ini adalah belajar. Semuanya ini adalah belajar. Cuma apabila diskeptikkan atau dipisah-pisahkan bentuknya, nah inilah
untuk dapat ilmu. Inilah cara, inilah kaedah, inilah metod untuk kita dapat ilmu. Tahu kah? Nah, begitu kah? Padahal bukan susah. Walid pun selalu tanya dengan Mama, mau pembantu rumah kah? Tanya dia, kau tanya Mama, betul kah? Kalau Mama bilang mau, berapa orang kau mau? Dia bilang 4 orang kita ambil pembantu rumah. Bukan susah. Syarat Walid mudah saja, pembantu rumah mesti cega, mesti cantik. Itu saja syaratnya. Dia tidak setuju, Bang. Kalau dia setuju, ada sudah pembantu rumah. Dia pun tidak perlu air mata keluar kena potong bawang tu kan. Dan dia tidak setuju. Bukan masalah kan. Syarat pembantu rumah cantik masalah kah? Nah, kamu orang yang pikir masalah borong perempuan. Kami tidak pikir masalah. Supaya kita masuk dalam rumah itu kita nampak berseri gitu kan. Ini pembantu rumah muka macam pot gatah saja, macam mana? Itu. Kau tengok, nampak tak, Jul? Orang perempuan bila pun mereka tidak setuju. Padahal melihat cantik itu fitrah, betul kan? Nah, macam kamu orang juga, bah. Mau tengok bilik cantik, mau tengok itu, mau tengok nampak cantik. Nah, kami pun serupa juga, bah. Mau tengok cantik. Itu saja. Kau betul-betul nanti kau makan pun tidak dapat, kau tahu kami sih. Okey, terus. Jadi iblis mendatangi Nabi Isa AS, lalu berkata, wahai Isa, ucapkanlah bahawa tiada Tuhan selain Allah. Nah, iblis menganjurkan kepada Nabi Allah Isa supaya menyebut la ilaha illallah. Persoalannya, apakah la ilaha illallah itu tidak bagus? Apakah perkataan la ilaha illallah itu tidak bagus? Bagus kan? No. Bahkan sejak daripada Nabi Allah Adam AS di syurga, bukan di dunia, di syurga, perkataan la ilaha illallah bermunculan sudah. Bahkan sebelum daripada Adam AS, makhluk Allah yang lain, Arash, kursi, para malaikatnya, sudah menyebutkan la ilaha illallah. Nah, berarti kalimat la ilaha illallah ini adalah kalimat yang sangat bagus. Apalagi ketika datang baginda Nabi kita Muhammad SAW mendukungnya. Mendukung bahawa kalimat la ilaha illallah ini adalah afdal. Ya kan? Sehingga disebutkan apa? Yang kita selalu sebelum orang tahlilkan la ilaha illallah, orang sebut itu. Afdaluz zikri la ilaha illallah. Itu hadis Nabi SAW, ya. Bukan perkataan yang direka-reka oleh para ulama. Itu adalah perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afdaluz zikri, zikir yang baik atau makna bentuk mengingat Allah Subhanahu wa taala yang baik adalah menyebut la ilaha illallah. Nah, begitu. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi kita, sebelum sampai kepada Sayyidina Adam. Sebelum Sayyidina Adam, makhluk Allah yang lain sudah mengucapkan la ilaha illallah. Nah, jadi kesimpulannya, tidak ada hujah untuk mengatakan bahawa kalimah la ilaha illallah itu buruk atau tidak baik dan sebagainya. Faham tak? Nah, ada lagi hadis yang mendukung kuat. Siapa yang akhir kalamnya, berarti ketika dia sakaratul maut, akhir kalamnya mengucapkan la ilaha illallah, dia mengucapkan la ilaha illallah, dakhal jannah, masuk syurga dia. Nah, ini semua daripada baginda Nabi kita SAW menguatkan hujah tentang kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat yang baik. Betul? Nah, jadi iblis ketika dia mau merosakkan kita, dia membawa kalimat yang baik ini. Faham tak? Nah, itu majas yang boleh disebutkan tadi. Dia membawa kalimat yang baik. Nah, mungkin dalam keadaan yang lain, dia tidak membawa kalimat yang baik, tetapi dia membawa perbuatan yang baik kepada kita. Faham tak? Nah, mungkin dia datang kepada kita, Mizi, kau perlu khidmat, bah. Untuk dapat ilmu, kau perlu khidmat, bah. Kau jangan terlalu banyak tidur, bah. Kau perlu khidmat. Nah, dia bawa perbuatan baik itu. Mizi pun khidmat. Sedang Mizi syok khidmat, bagus khidmat, dia masukkan racun yang lain. Faham tak? Nah, itu bentuknya, faham? Inilah yang berlaku kepada Nabi Allah Isa AS. Hanya saja Nabi Allah Isa itu Rasulullah.
Mereka mengetahui bahawa mereka kenal bahawa iblis. Kita yang baru belajar semalam. Kami kenal sudah dulu-dulu. Mana kau kenal? Kau tidak kenal bah. Strukturnya baru kutunjuk semalam saja. Betul kan? Nah, itu pun belum sempurna kenal kita. Baru faham. Betul kan? Jadi selama kita tidak kenal, berapa banyak sudah racun iblis masuk kepada kita. Betul kan, Mizi? Selama kita tidak kenal, berapa banyak racun iblis itu sudah meracuni akal kita, meracuni hati kita, meracuni nafsu kita pertama-tamanya. Berapa banyak sudah. Kan? Dan sekarang kita dalam konteks membersihkan racun-racun itu. Payah juga kan, Mizi? Payah. Sangat payah. Dalam satu hadis mengatakan, hadis terkait ya, orang yang solat sunat tahajud itu, keberadaannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti dekatnya dia dengan Allah, seperti darah dengan uratnya. Itu hadis sahih ya. Walaupun maknanya itu syubha, tapi para ulama menafsirkan dengan ada tafsirannya begitu, untuk melepaskan daripada makna yang syubha itu. Tapi hakikatnya mau menggambarkan kepada kita, Allah sangat suka kepada orang yang salat tahajud, sehingga dia dekat, hampir dia dengan orang yang salat sunat tahajud. Nah, semua kita tahu itu kan. Nah, Walid pun tidak salat sunat tahajud, terkejut saja. Nampak kan? Nah, gambaran apa itu? Gambaran susahnya kita, payahnya kita mau melakukan sesuatu walaupun kita tahu bahwa itu mendekatkan kita dengan Allah, itu menghampirkan kita. Kita tahu itu, tapi kita susah untuk melakukannya. Kenapa? Nah, kita cakap sudah tadi, kerana seluruh struktur rohaniah kita, jasmaniah kita terracun dengan iblis. Nah, paham kan? Okey. Nabi Isa alaihissalam berkata, justru mendengar ucapan iblis ini, mendengar anjuran iblis ini, Nabi Isa alaihissalam berkata, kalimat itu memang benar. Nah, kata Nabi Isa, ya betul, apa yang kau anjurkan itu memang benar. La ilaha illallah itu memang benar, tidak dinafikan. Sama saja dalam hal-hal yang lain nantinya, salat itu memang benar, puasa itu memang benar, zikir itu memang benar, berbuat baik itu memang benar. Nah, nampak kan? Iblis bawa kepada kita sesuatu yang benar, dalam benar itu diracun. Ya? Jadi katanya Nabi Isa, kalimat itu memang benar, namun aku tidak akan mengucapkannya melalui perantaraanmu. Nabi Isa AS tidak mau mengucapkannya melalui perantaraan iblis. Nah, karena iblis yang menyuruh itu, aku tidak akan mengucapkannya. Ya. Nah, karena dia Rasul, disebut sudah tadi, karena dia Rasul, dia tahu. Kita yang menjadi umat ini, apalagi dalam keadaan gelapnya akal, gelapnya hati itu kan, nah tidak tahu. Namun aku tidak mengucapkannya melalui pantaran, hanya saja Nabi Isa AS tidak mau mengucapkan la ilaha illallah itu. Kerana apa? Kerana dianjurkan oleh iblis. Faham tak? Jadi kalau kita tafsirkan dalam konteks kita, dalam keadaan kita, ada kebaikan yang dianjur oleh iblis. Dan kita perlu menyadari itu. Ya. Kita perlu menyadari, perlu peka, ada kebaikan yang dianjurkan oleh iblis. Jelas ya? Nah, contoh apa ya? Walid suruh zikir nafsi sebagai contoh. Karena dalam ilmu Walid, zikir nafsi itu adalah struktur untuk membawa rohaniah dan jasmaniah kita balik kepada real yang betul. Ya. Itu contoh ya, Walid contohkan saja. Jadi Walid mengemukakan zikir nafsi kepada murid-murid Walid. Supaya apa? Supaya kita mampu, kita boleh dengan izin Allah membawa rohaniah kita dan jasmaniah kita kepada real yang betul, kepada tariq yang betul. Ya. Mungkin kita tergelincir real sudah. Ya kan? Paham sila?
tergelincir sudah. Sejak sekian lama kita tidak sedar bahwa mungkin. Nah, Walid mengajak kita supaya kembali kepada rel yang betul. Mau kembali kepada rel yang betul itu, diri kita perlu diperbetulkan. Betul kan? Nah, begitu. Nah, ketika coba memperbetulkan diri, kita kemukakan zikir yang namanya zikir nafsi untuk membetulkan rohaniah kita. Apabila rohaniah kita betul, nanti jasmaniah kita akan mengikuti rohaniah kita. Begitu andaian kita, betul kan? Jadi Walid mengemukakan zikir itu. Nah, iblis nantinya datang membawa zikir yang lain supaya kau zikirkan. Paham nggak? Boleh paham ya? Nah, contohnya. Mizi, kau janganlah amalkan yang Walid kasih itu. Zikir nafsi itu. Rugi kau. Buang masa kau saja. Kau zikirkan ini saja. Nah, dia pun kasih tahu. Siapa yang mengatakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka bersih dia daripada dosa syirik, ya, bersih dia daripada dosa syirik seperti kain putih. Iblis datang memberitahu dan baca dia hadis itu. Kau pun dengar-dengar paham-paham hadis itu. Oh. Nah, tinggal bah yang Walid suruh itu. Zikir nafsi itu. Kau pun zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Faham tak? Nah, dia datang membawa zikir supaya kau zikir. Cuma di sana apa? Menyalahi gurumu. Nah, itu saja. Zikir tetap zikir. Betul kan? Zikir itu bagus, tetap bagus. Ya, betul. Tetapi menyalahi gurumu. Sedangkan gurumu nampak. Gurumu mengetahui. Gurumu memahami kekuranganmu di mana. Paham tak? Nah, iblis sekarang datang dengan zikir mau tutup kekuranganmu. Jelas tak? Nah, itu maksud terkait dengan apa ya? Dengan sirahnya ataupun kisahnya Nabi Allah Isa alaihissalam dengan iblis ini. Sebab itu jika kita belajar kitab Jala'ul Khawatir, Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani juga, kita tidak berkesempatan lagi. Jala'ul Khawatir ya. Hukum mengikut seorang guru itu wajib. Itu istilah kerohanian. Hukum di dalam kerohanian. Mereka mengistilahkan apa? Perlu kita berada di bawah seorang guru yang mursyid. Nah, itu istilah ya. Istilah kerohanian. Nah, di sana Walid bukan guru mursyidnya. Walid sebut hukum berada di bawah guru mursyid. Nah, Walid bukan mursyidnya. Walid cuma penunjuk jalan saja. Sebelum kau berjumpa dengan guru yang mursyid, nah, kau perlu berada di bawah guru yang menunjukkan kepadamu jalan. Nah, ketika dia menunjukkan kepadamu jalan, kau perlu mengikutnya. Kau jangan mengingkarinya. Ya, kita baca sudah di dalam Fathur Rabbani kan? Ini kita tengok balik, bukan rugi kita. Di mana kita belajar? Baru-baru ini saja Walid rasakan. Sama ada minggu lepas ataupun minggu sebelumnya. Nah, ini. Muka surat 44 Fathur Rabbani. Kamu orang bawa? Tidak bawa kan? Nah, boleh cek saja nanti. Muka surat 44. Kamu adalah bagaikan orang buta. Oleh itu carilah orang yang akan menuntunmu. Nah, itu penunjuk jalan kan? Kamu adalah orang bodoh. Maka carilah orang yang akan mengajarimu. Penunjuk jalan juga itu. Jika engkau telah menemuinya, maka hendaklah engkau berpegang kepadanya. Jika engkau menemuinya, guru yang boleh menunjukkan jalan kepadamu, kau berpeganglah dengannya. Nah, itu tafsirannya luas itu. Jika engkau telah menemuinya, maka hendaklah engkau berpegang kepadanya. Terimalah semua pendapat dan buah fikirannya. Selama mana dia mau membentukmu, mengajarimu, mengubahmu, membawamu kepada puncak, ya, puncak maqamat, kita katakan gitu. Dan terimalah dalil-dalil yang diberikannya secara baik. Terimalah dalil-dalil yang diberikannya secara baik.
Jika engkau telah mendapatkannya, maka duduklah engkau di sana bersamanya, ai guru itu, ai penunjuk itu, hingga engkau mampu memantapkan pengetahuanmu. Sehingga kau dapat memantapkan pengetahuanmu berkenaan dengan hal itu, berkenaan dengan hal makam dirimu sendiri, rohaniyahmu. Nah, itu belajar sudah. Paham kan? Jadi nanti iblis bagaimana? Nah, dia merosakkan semua ini. Dia merosakkan keyakinanmu dengan gurumu, dia merosakkan hubunganmu dengan gurumu, dia mengganggu fikiranmu ya dengan hal-hal yang menyalahi gurumu, begitu Pak. Jelas ya, Misi? Jelas ya kamu orang ya? Begitu Pak. Rujuk muka surat 44. Fathur Rabbani ya, kitab Fathur Rabbani, paragraf di atas sekali. Nah, itu belum Jala'ul Khawatir lagi, Pak. Jala'ul Khawatir itu bahasanya lagi apa ya? Lagi fix. Lagi pepat, Pak, ya. Nah, itu Jala'ul Khawatir. Ketika itu dia mengatakan haram kau meninggalkan gurumu, haram dari sudut kerohanian. Nah, sampai begitu sekali. Nah, jadi kesimpulannya apa? Nah, kesimpulan terkait dengan yang kita belajar ini, yang kita bincang ini. Supaya iblis tidak dapat masuk dan merosakkanmu dalam rasa kebaikan yang kau lakukan. Nah, itu. Sebab itulah yang namanya guru, dia marah macam mana marah sebagai guru. Hal ini bukan Walid dengan kamu orang saja, di mana-mana pun. Di mana-mana pun, di keadaan apapun. Tidak ada guru yang marah muridnya kerana benci kepada murid. Tidak ada. Kalau ada, maka orang itu tidak layak menjadi guru. Dan kita pun tidak layak menjadi muridnya. Paham tak? Nah, begitu. Terus. Jadi kesimpulannya, Nabi Isa AS tidak mau mengucapkan kalimat. Meskipun kalimat itu benar. Kenapa? Kerana dia tidak mau mengucapkan melalui perantaraan iblis. Masya Allah. Kerana dia Nabi, kerana dia Rasul. Nah, tahu saja dia itu perantaraan iblis. Nah, kita yang umat ini, mana mungkin tahu kita perantaraan iblis kah? Apakah? Nah, gantinya adalah gurumu. Ganti Nabi, ganti Rasul ketika itu adalah gurumu. Paham tak? Nah, ganti Nabi, ganti Rasul ketika itu adalah penunjuk jalan kepadamu. Kenapa? Karena kau berjalan dalam gelap yang pekat. Atau kau berjalan dalam keadaan kebutaan seperti disebutkan oleh mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Paham tak? Nah, begitu. Okey. Nabi Isa alaihissalam berkata demikian. Nah, kenapa Nabi Isa berkata begitu? Berkata menjawab iblis itu tadi, menjawab anjuran iblis itu tadi. Nah, kenapa dia berkata demikian? Nabi Isa alaihissalam berkata demikian kerana ia Nabi Isa tahu bahawa dengan kalimat itu, Nabi Isa tahu bahawa dengan kalimat itu iblis, nah di sana disebut syaitannya. Dengan kalimat itu syaitan, hakikatnya iblis di sana. Nah, jadi dhabit iblis ya. Hakikatnya dengan kalimat itu iblis telah mencampur adukkan antara kebenaran dengan kebatilan. Nah, mencampur adukkan itulah yang kita terjemah mudah, buat racun. Ya, memasukkan racun. Nah, racun itu, apa nama racun itu? Racun itu namanya syaitan. Itu dalam struktur yang kita bincang ini. Walid pun tunjuk juga di sana itu. Jadi iblis, dia sudah buat racun itu namanya syaitan. Nah, dia memasukkan syaitan itu ke dalam kebenaran. Ya, dia masukkan racun itu di dalam kebenaran.
Nah, apabila kita mengambil sekalipun namanya kebenaran, tetapi melalui perantaraan iblis, nah nanti kita terracun di sana. Paham enggak? Nah, kita terracun di sana. Itulah yang berlaku kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Jadi katanya, kerana ia Nabi Isa tahu bahawa dengan kalimat itu ay kalimat yang baik itu tadi, syaitan telah mencampur adukkan antara kebenaran dengan kebatilan. Nah, dia campur sudah. Berarti menjadi racun sudah. Dengan kalimat itu, syaitan menggelincirkan para ahli ibadah. Nah, jadi ini penjelasan terhadap hal itu ya. Dengan kalimat itu, kalimat la ilaha illallah itu, syaitan, iblis pada asalnya adalah iblis. Syaitan itu racunnya. Telah menggelincirkan para ahli ibadah. Banyak para ahli ibadah tergelincir sudah. Nah, kalau kamu orang tanya, kalau kamu orang tidak tanya pun boleh cakap. Contoh ya, ahli ibadah tergelincir. Nah, walaupun tidak tahu pengetahuan kamu orang tahap mana, tetapi perlu mendedahkan sudah. Sampai masanya dedahkan sudah. Ahli ibadah tetapi tergelincir. Walid bertanya kepada Syekh Walid, sampai di sini Walid tanya, macam mana itu contohnya? Syekh Walid menceritakan, apabila seseorang ahli ibadah meletakkan zikirnya, wiridnya lebih aula daripada salat, meskipun salat sunat, nah itu tergelincir sudah. Faham kah? Ya. Apabila seorang ahli ibadah itu meletakkan zikirnya, wiridnya, ya, atau apa yang terkait dari sana, lebih aula daripada salat, walaupun salat sunat. Faham tak? Nah, nampak ya? Kasih faham dulu, jangan tidak faham komen terima saja. Boleh tulis. Kita bercakap dalam bentuk persoalannya. Tidak perlu cakap dalam bentuk persoalan. Ilmu terusnya. Kita menyusun susunan ibadat. Nah, jadi kita susun. Ya. Tidak ada ibadat yang lebih aula. Aula makna utama ya, daripada solat wajib. Ya, paham tak? Ranking nomor 2, solat sunat. Tidak ada yang lebih aula dari ini. Ya. Nah, nomor 3, puasa wajib. Nah, kita pakai macam ini sudahlah. Kan? Jadi kita tukar sajalah nanti solat dengan puasa dan sebagainya. Nah, itu boleh menyatakan aula. Solat itu adalah aula. Yang lain-lain, nah kita tulislah puasa pun supaya kita tidak keliru. Puasa wajib. Oh, jangan banyak lah, nanti jadi banyak. Sambung di sini saja. Solat, puasa, ataupun apa-apa kewajiban yang lain. Yang wajib. Nah, begitu. Kan? Kemudian, sini pun sama saja. Solat, puasa. Salah sudah. Kan? Nah, di sini baru 3, puasa, sunat. Begitu. Okey. Yang keempat, qiraatul Quran. Ya. Yang kelima, zikir. Zikir dengan makna menyebut berulang-ulang, ya kan? Zikir itu antara lain maknanya adalah menyebut sesuatu yang berhubungan dengan Allah secara berulang-ulang. Itu dipanggil zikir. Okey? Nah, sekurang-kurangnya kita paham begini saja dulu. Inilah bentuknya melihat aula ataupun afdalnya sesuatu amal. Jadi, berdasarkan kepada maklumat ini, tetap saja yang namanya solat itu afdal daripada yang lain. Betul? Banding dengan puasa, solat tetap afdal.
Banding dengan puasa sunat, solat sunat lebih afdal. Solat sunat di sini. Faham kan? Nah, dalam arti kata yang lain, solat tetap lebih afdal daripada hal-hal yang lain. Jelas ya? Boleh nampak kah? Nah, okey. Yang lainnya puasa sunat, qiraat Quran. Ya, ini rankingnya. Ranking semakin lama semakin rendah sebagainya. Nah, satu sisi lain, apabila kita meletakkan zikir, wirid kita lebih aula daripada salat. Faham tak? Jika kita meletakkan zikir lebih aula daripada qiraatil Quran, para ulama mengatakan kita buruk sudah. Kita buruk sudah. Ketika kita meletakkan zikir kita lebih aula daripada puasa sunat, nah di situ pun kita buruk sudah. Faham tak? Ketika kita meletakkan zikir, qiraat Quran, puasa sunat lebih aula daripada salat sunat, nah di situ kita salah. Faham tak? Nah, hakikatnya salat tetap lebih aula daripada apapun. Faham tak? Nah, itu yang sunat, apalagi yang wajib. Nah, yang wajib itu tidak ada bandingan lagi sudah. Jelas Mizi? Nah, tiba-tiba datang orang memberitahu kita zikir itu lebih aula daripada solat sunnah. Nah, itu terkait dengan kita bincang tadi. Terkait dengan kita bincang tadi apa? Mana? Nah, terkait dengan kita bincang tadi. Syaitan menggelincirkan para ahli ibadah. Ya kan? Bukan salah amalannya, bukan salah mengamalkan, ya. Kesalahan pada ahli ibadah dalam konteks syaitan menggelincirkan ini adalah kita merasakan zikir kita itu lebih besar daripada solat. Sedangkan Nabi mengajar kita solat itu lebih besar daripada apapun. Jelas ya? Nah, itu faktanya. Sekalipun solat sunat. Nah, sebab itulah para ahlillah, ya, kita sebut istilah kita ahlillah, orang-orang kerohanian. Nah, dia solat habis solatnya apa yang dia perlu buat sunat itu, solat ini sunat, baru dia zikir. Ya. Paling kurang sisi solat sunatnya qabliyah ba'diyahnya dijaga. Itu kan? Nah, begitu. Nah, kita belajar kan? Kita pun akan belajar, berusaha untuk memahami hal itu. Nah, jelas kah? Terus. Zikir dulu. Tak boleh. Sembahyang Jumaat. Okey. Mungkinlah ada ilat di situ. Ilat alasan dia di situ mungkin duk tunggu sampai dia nak mainkan lagi orang kah macam mana kah. Tapi kalau Jumaat ada pertikaian dia. Ada pertikaian dia. Ada kaedah mengatakan, ada kaedah fiqh, ini kaedah fiqh Buya kita. Ada kaedah mengatakan kalau solat zuhur, kalau bukan Jumaat, kalau solat zuhur dan ada jenazah, kita kena sembahyang jenazah dulu. Lepas tu sekali lagi kita solat zuhur. Sampai begitu. Kan? Solat Jumaat ada sedikit rukhsah dia. Kerana solat Jumaat itu kita terkait dengan khutbah dan sebagainya. Jadi kalau sampai tiba-tiba ada jenazah sedangkan waktu solat Jumaat, kita solat Jumaat dulu. Tak ada hal lepas itu. Tetapi menangguhkan jenazah tadi dengan zikir, dengan wirid, dengan doa apa, ini salah. Ini salah. Ya. Kaedahnya adalah Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, solat jenazah misalnya. Terus ya. Dia kena macam tu aja. Ini tertakluk kepada hak jadi imam tu dia tak tahu pun. Sudah. Tak mungkinlah dia tak tahu no.
Allahu a'lam. Allahu a'lam lah, depa pun faham fiqh, cara mana depa faham kita tak tahulah. Dan apa yang saya faham begitulah. Jadi jenazah ni lebih-lebih lagi kita tak boleh duduk tangguh-tangguh. Sesegera mungkin itu adalah yang terbaik. Begitu. Cuma jadi bi'at orang kita ni, jadi bi'at. Orang Kedah kata bi'at. Bi'at tu apa dia? Kebiasaan. Jadi kebiasaan dah orang kita ni, tunggu anak tu balik, tunggu bini muda sampai, tunggu. Tak ada dia sebenarnya, tak ada. Dia sebenarnya jenazah, pulang dia ke rahmatullah, sesegera mungkinlah kita selesaikan dia. Oh tak bolehlah saat ni anak nak kecil hati. Dia kan timbul benda-benda tu lah. Anak nak kecil hati. Tak ada cerita kecil hati Sebab jenazah itu dia lebih perlu kepada alam dia berbanding duduk di dalam alam kita ni. Kalau anak-anak faham benda tu, bini faham benda tu, semua faham benda tu, tak ada masalah. Masalah kita pakai taati. Itu ya isu kita. Bila taati tu kau balik-balik hang nak saman aku nak saman hang pasal apa aku tak sampai lagi apa buat. Tumbuhnya anak-anak dalam keadaan taati apa? Tumbuhnya masyarakat dalam keadaan taati apa? Akhirnya masyarakat kita terbawa-bawa dengan hal-hal yang menyalahi lah kan. Saya tak tahu lah nak hukum batal ke. Itu kena tanya Buya lah bidang dia. Fatwa-fatwa tu kan. Tapi dari sudut tak kenanya, istilah saya tak kena, memang tak kena lah. Dengan wirid sampai bertengah jam 15 minit. Dia kata 15 minit. 5 minit pun tak boleh dah. Itu je. Mungkin dibenarkan baca doa, kita baca doa. Kan? Tapi kalau nak cantik, doa tu selit sekali dengan jenazah yang duk ada. Lagi betul tak apa. Ini dia duk kalut-kalut dia tu. Kan? Dalam bahasa lain dia kata jangan kalut apapun yang ada di kita. Kita kena kalutkan kepada jenazah itu ketika dia berada di sisi kita. Macam tu. Allahu a'lam. Okey, balik kita kepada hal kita. Syaitan menggelincirkan para ahli ibadah dengan kalimat itu. Musannif bukanlah nak menunjukkan kalimat la ilaha illallah itu. Ya, musannif nak menunjukkan kepada kita dengan hal baik. Dengan hal baik, syaitan menggelincirkan ahli ibadah. Ini nak beritahu kita yang itu. Kan? Dan itu dalam konteks yang kita sebutkan, dalam konteks lain sama saja. Dia panggil apa? Khidmat masyarakat. NGO kita dah buat ni. Khidmat masyarakat. Banjir di sana, pergi tolong sana. Banjir di sini, tolong di sini. Nah itu bagus kan? Baik kan? Itu sangat bagus. Tapi sembahyang pun tidak. Nah, kan? Masuknya rasa ingin menolong orang itu bagus. Itu baik. Tidak dinafikan. Tapi kau pergi tolong orang di sana, kau tolong orang di sini, kau sendiri solat pun tidak. Macam mana itu? Itulah bentuknya. Ya, itulah bentuknya yang kita mau fahamkan. Bahawa syaitan menggelincirkan para ahli ibadah dengan hal-hal yang baik. Jelas ya? Mana mungkin baik bah? Solat tidak ada. Jika kau tidak solat, yang baik itu sebenarnya tidak baik apapun pada sisimu. Nah itu yang kita perlu faham. Jelas ya? Mana tahu nanti seorang jadi itu, seorang jadi ini, seorang jadi NGO itu, seorang jadi NGO ini, apapun NGO kau perlu jaga solat. Ya kan? Baru nanti dinamakan kebaikan. Dan ramai ahli-ahli ibadah dikatakan. Ahli ibadah itu, kau pergi tolong orang sana, kau tolong orang sini. Nah itu ibadah. Kan? Itu adalah ibadah. Pada dasar itu adalah ibadah. Hanya saja kau tidak salat, maka hal itu tidak menjadi ibadah kepadamu. Jika kau solat, khususnya yang wajib, kau jaga. Nah, nantinya pertolonganmu kepada orang lain menjadi ibadah. Faham tak? Nah, begitu. Okey. Apa lagi? Ahli zuhud. Nah, ahli zuhud pun kena juga. Ya, kena racunnya iblis ini. Yang namanya syaitan ini. Menggelincirkan ahli zuhud. Dia merasakan dia zuhud sudah. Kan? Makannya pun sikit saja. Pakaiannya pun compang-camping saja. Tapi bakhil dia. Nah. Faham tak?
Karena zuhud itu antara lain adalah melepaskan kebakhilan diri kita. Itu antaranya. Antara makna zuhud, ya. Kita antara makna zuhud selain daripada kita zuhud itu kita maknakan dengan apa ya? Memadai dengan apa yang ada, gitu kan? Kita memaknakan begitu. Nah, selain daripada makna itu, zuhud itu juga dengan maksud melepaskan rasa kebakhilan kepada diri kita. Itu termasuk makna zuhud. Kan? Nah, ada orang tanya Walid. Walid kasih contoh apa? Kau asyik pikir pergi umrah. Rindu Madinah lah, rindu Masjid Nabi lah, rindu Baitullahil Haram. Pernah kau tanya jiran-jiran kau di keliling makan tidak makan? Pernah kau tanya siapa yang susah di kampung kau yang tidak ada keperluan makanan dan sebagainya? Nah, jika ada, kau bantu mereka itu lebih afdal daripada umrah. Nah, Walid berhujah begitu. Kau faham tak? Ayo pergi balik. Yang balik atas. Abang nak mengajak saya pergi. Jalan balik sudah. Okey. Okey, nah itu tentang ahli zuhud, faham tak? Jadi panduan kita ya, nah kita menulis itu sebagai panduan kita. Nah, pahamilah begini struktur ibadahnya yang nanti menjadikan apa yang kita lakukan itu adalah ibadah. Paham begitu. Jangan paham luar daripada itu. Sekiranya kita faham luar daripada itu, kita bimbang. Yang sepatutnya jadi ibadah itu tidak menjadi ibadah. Nah itu, jelas ya. Inilah fitnah yang terkena kepada ahli zuhud. Dia merasakan dia zuhud sudah. Merasakan itu. Padahal dia terikat dengan kebakhilan yang ditegak oleh Nabi SAW. Faham tak? Okey, apa lagi? Orang-orang kaya tersebut juga nih orang-orang kaya. Orang-orang kaya disebut dengan bahasa lain orang-orang yang berada, gitu kan? Nah, fitnah iblis kepada orang-orang yang berada pun sama saja. Nah, dia bersikap apa ya? Bersikap menghimpun, menyimpan, begitu, kan? Bukan tidak boleh menghimpun, bukan tidak boleh menyimpan. Tapi jangan sampai-sampai kita meletakkan itulah nantinya akan menyelamatkan itu, menyelamatkan ini, membuat itu, membuat begini. Nah, salah itu. Kan? Ayah Walid dia pernah kasih tahu dia ada duit dalam apa ya? Apa dipanggil? KWSP. Arwah ayah Walid. Walid bilang ayah sihat saja. Ambil duit itu umrah. Nah, kalau tak sempat mengerjakan haji, mana mungkin ya daftar dan bertahun-tahun. Nah, ayah umrah. Nah, ayah tak mungkin tak boleh pergi umrah lagi lah, tak sihat begini-begini. Nah, ayah pergi, jom kita pergi. Kau ada duit ke? Abang ada duit. Kalau ayah tak ada duit pun, abang bagi duit. Nah, itu. Nah, masanya sampai pulang dia ke rahmatullah. Nah, akhirnya duitnya itu diparait oleh anak-anak dia saja. Walid tidak ambil. Kupang pun, 10 sen pun Walid tidak ambil. Nah, itu sumpah Walid. Dia orang tanya-tanya saja, kenapa tidak mau? Itu sumpahku. Nah, maksud Walid ceritanya apa? Nah, dia menyimpan duit, dia sendiri pun tidak sempat menggunakan duitnya. Betul kan? Sepatutnya, nah kau ada duit, kau boleh keluar kau punya KWSP, kau bagi kepada masjid, kau bagi kepada surau, kau bagi kepada pondok, kau bagi kepada madrasah-madrasah yang sedang bangun atas nama wakaf misalnya kan. Nah, itu sebaiknya. Pulang dia kepada Allah SWT dengan wakaf yang ada. Betul kan? Nah, ketika dia menyimpan, tidak nanti anak mana yang akan pakai duit kau? Nah, akhirnya Walid tidak pakai. Allah Alam, Walid sendiri pun tidak ambil tahu. Faham kah? Betapa ruginya. Itulah. Untuk dia sendiri. Okey. Apa lagi? Dan semua manusia katanya. Dan semua manusia lain. Semua manusia lain. Nah berarti tidak kiralah kedudukannya macam mana, keadaan macam mana. Begitu kan?
Nah, mungkin semua manusia lain itu termasuk kita. Nah, kita bukan mau bilang ahli ibadah pun cap ayam saja kita kan. Mau bilang ahli zuhud, nah kita pun tidak sampai kepada zuhud. Mau bilang kita orang kaya, lagi-lagi kita tidak ada apa kan, Mizi kan? Nah. Mau bilang kita apa? Nah, tidak ada apa-apa. Nah, kita termasuk dalam semua manusia lain. Ya kan? Nah, kita pun mungkin saja boleh diracun oleh iblis. Ya kan? Nah, begitu. Kemudian katanya, kecuali orang-orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat itu ambil faham ya. Kecuali orang-orang yang dijaga oleh Allah. Nah, apa maksudnya orang yang dijaga oleh Allah? Maksudnya orang yang berhubungan baik dengan Allah. Ya, justru siapa yang Allah akan jaga? Allah akan jaga orang yang berhubungan baik dengannya. Itu kan? Seperti mana kita menjaga? Kita menjaga orang yang berhubungan baik dengan kita. Kalau tidak ada hubungan dengan kita, macam mana kita mau jaga kan? Mizi kan? Nah begitu. Nanti Mizi ada istri. Nah dia jaga apa istrinya? Rantau ada istri. Rantau jaga apa istrinya? Karena dia ada hubungan baik dengan kita, kita menjaganya. Macam Walid menjaga kamu orang. Hubungan kamu orang dengan Walid adalah guru dengan murid, murid dengan guru. Nah Walid jaga apa kamu orang? Percaya tak? Kalau kau tidak percaya Mizi, kau panggil orang tampar kau. Kau mau tengok aku tampar orang itu macam mana? Faham tak? Nah, itu aku kasih tahu kau saja. Jangan kau cari pasal. Nanti orang tampar kau, kau yang jahat, bah, itu sendiri kau tanggung. Faham tak? Tapi dalam keadaan kamu orang baik, ada orang datang tampar kamu orang, dan pasti kamu orang dalam keadaan tidak bersalah baik, nah kamu tengok aku tampar dia. Paham kan Mizi? Kenapa? Karena hubungan. Paham tak? Nah, selagi mana namanya muridku, nah aku akan jaga apa? Tidak kira siapapun. Paham sila? Okey. Kecuali orang-orang yang dijaga oleh Allah. Nah, siapa yang Allah jaganya, maha suci Allah, maha sempurna Allah, maha hebat Allah SWT. Justru Allah yang menjaga. Nah, Allah menjaga kerana hubungan kita bagus, baik dengannya. Betul kan? Nah, itu kita bercakap tentang bagaimana membina hubungan dengan Allah. Membina hubungan satu hal. Membaguskan hubungan itu satu hal yang lain. Betul? Nah, jika kita ada hubungan yang telah terbina, kemudian kita membaikkan hubungan, nah itu berarti Allah akan menjaga. Pasti Allah menjaga orang-orang yang berhubungan baik dengannya. Allah menyebutnya di dalam Al-Quran, betul kan? Allahu waliyul ladina amanu. Bukan. Innama waliyukumullah wa rasuluhu wal ladina amanu. Nah itu ayatnya, itu dalilnya. Kadang-kadang ada kalanya wali diterjemahkan dengan makna penolong, menolong. Innama, bahwa sesungguhnya Allah waliyul, innama waliyukumullah. Yang menolongmu adalah Allah. Wa rasuluhu, dan rasulnya, walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman. Berarti penolong kita adalah Allah, penolong kita adalah Rasul, penolong kita adalah orang-orang yang beriman. Nah itu jelas sudah maknanya. Paham tak? Jadi Allah lah yang akan menolong kita, menjaga kita. Rasul lah yang akan menolong kita, menjaga kita. Dan orang-orang mukmin yang mengikuti Allah dan Rasul, nah akan menjaga dan menolong kita. Dan kita pun sama saja keadaannya kan? Nah, menolong orang-orang mukmin yang lain. Sama saja, Pak. Kita dalam keadaan jauh daripada Allah, hubungan dengan Allah tidak ada, jauh daripada Allah, macam mana Allah mau jaga kita? Macam mana Allah mau tolong kita? Nah, jauh di sana kita syirik lagi, tidak yakin dengan Allah. Ya kan? Lebih yakin dengan duit yang ada pada kita. Tidak yakin dengan Allah, lebih yakin dengan harta yang ada pada kita. Tidak yakin dengan Allah, lebih yakin dengan manusia yang ada di sekeliling kita. Tidak yakin dengan Allah, lebih yakin dengan benda-benda, hal-hal, perkara, ataupun kita bilang makhluk. Nah, lebih-lebih lagi kita tidak ada hubungan dengan Allah.
dalam satu hadis menyebut tentang apa? Jika kita tidak ada hubungan dengan Allah, kita ada hubungan dengan makhluk. Gantinya adalah makhluk. Di akhirat kelak Allah menyuruh kita meminta daripada makhluk yang menjadi gantian bagi Allah SWT. Nah, contoh, ketika kita minta, ya Allah, berikanlah aku syurga. Nah, Allah bilang, wahai Mizi, kau pergi minta dengan makhluk yang kau tujuankan kerana dia itu hari di dunia. Faham tak? Fahamkah maksudnya? Nah, itu. Ada hadis sahih itu. Hadis itu sahih. Penunjuk daripada Nabi SAW itu sahih ya. Allah menyuruh kita meminta kepada makhluk yang kita tujuankan ketika hidup di dunia. Nah, tidak kira keadaannya bagaimana, bentuknya bagaimana, Allah minta. Ya. Nah, kalau kita tujuankan kerana orang lain, siapa orang itu? Nanti Allah suruh kita minta dari dia. Mau syurga, nah pergi minta daripada dia. Nah, dia tidak boleh memberi kerana yang boleh memberi syurga itu Allah. Kenapa ketika itu kau tidak mentujuankan menjadi aku sebagai tujuanmu? Masya Allah. Faham kan tahu? Okey. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Ya. Mudah-mudahan Allah melindungi kita. Kenapa? Karena sesungguhnya kita lemah. Kita tidak punya daya dan upaya yang sempurna. Daya yang upaya yang sempurna itu milik Allah SWT. Kita lemah, kita jahil, kita pendosa. Nah, aku sebut pendosa saja, teringat aku bangkil itu. Macam mana jadinya dia sudah? Kalau dia jadi imam besar di Sepitang itu bagus. Aku takut dia jadi macam-macam saja. Okey. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita daripada, nah ini terkhusus ya, melindungi kita daripada tipu daya syaitan, daripada tipu daya iblis yang racunnya bernama syaitan. Nah itu. Walid lebih senang bercakap berdasarkan struktur ini supaya nanti kita senang berbincang. Ya. Mudah-mudahan Allah SWT melindungi kita daripada tipu daya iblis. Nah, syaitan itu adalah racunnya. Tipu daya itu sendiri adalah racun, sudah kan? Nah, begitu. Dalam struktur yang kita tunjukkan. Syaitan itu adalah tipu daya. Syaitan itu adalah racunnya iblis. Syaitan itu adalah tipu dayanya iblis. Syaitan itu adalah apa lagi? Hah? Fitnahnya iblis. Nah, jadi tiga itu sebagai sekurang-kurangnya sebagai huraian, sebagai pencerahan, sebagai penjelasan kepada apa itu syaitan. Ya kan? Okey. Jadi katanya mudah-mudahan Allah SWT melindungi kita daripada tipu daya syaitan sampai kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Sampai kita kembali bertemu dengan Allah SWT. Nah, adapun bertemu dengan Allah SWT itu di akhirat. Ya kan? Sebelum bertemu dengan Allah SWT, kita akan berjumpa dulu dengan alam yang namanya kubur. Alam yang namanya barzakh. Ya kan? Nah, belum jumpa dengan Allah SWT. Berjumpa dengan alam barzakh saja pun itu pun, Masya Allah. Satu hal yang apa ya? Satu hal yang dahsyat sudah. Kan? Alam barzakh. Ada satu kitab yang yang membincangkan tentang alam barzakh. At-Tazkirah Al-Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala. Ya. Kitabnya bernama At-Tazkirah karya Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala. Ada terjemahan dalam bahasa Indonesia. Walid ada itu. Nanti kita masukkan dalam perpustakaan kita. Nah, dia membincangkan tentang alam barzakh. Mau baca pun takut sudah aku. Dahsyatnya alam barzakh itu. Tahu kah, Fas? Nah, kau pun akan masuk alam barzakh itu juga, Pak. Dahsyatnya alam barzakh. Jadi bayangkan kita tidak ada persediaan. Kita pendosa. Kita tidak ada hubungan dengan Allah dan sebagainya. Masya Allah. Mau masuk di mana itu? Ya, mau berada di situ macam mana? Nah, itu hal-hal yang
boleh jadi motivasi kepada kita, Pak. Okey? Nah, jadi amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah melindungi kita daripada tipu daya syaitan yang berbagai-bagai. Ya, kalau kita mau membincangkan tentang tipu daya syaitan panjang lebar, Pak. Tetapi cukup kita memadai dengan memahami bahawa tipu daya syaitan itu boleh berlaku dalam keburukan yang kau terlibat, dan tipu daya syaitan itu juga boleh berlaku dalam kebaikan yang kau lakukan. Nah, boleh saja. Justru itu berhati-hatilah, ya. Berhati-hatilah. Jika kau mempunyai guru, mempunyai penunjuk jalan, ikutlah penunjuk jalanmu yang benar, ya, yang tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Jika kau mempunyai mursyid, maka ikutlah mursyidmu, ya, selama mana mursyidmu berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niscaya kau akan selamat. Paham kan? Nah, jadi kita di situ, sehingga kita sambung lagi tajuknya, tajuk baru, topik baru, masih lagi di bawah ilmu, ya, untuk menyampaikan kita kepada hamba yang bersyukur, yaitu berkenaan dengan larangan berbuat bid'ah dan mengikuti hawa nafsu. Nah, itu topiknya. Fokus kita adalah bid'ah. Nanti kita bincangkan. Wallahu a'lamu bishawab. Atau kama qala. Sejuk-sejuk ni kita pun tiawai. Nak kopi. Wallahu a'lam. Nah, ada soalan, sila teruskan. Walid nampak saja kau punya tanda tanya di dahi. Sekarang ni, bila orang ada soalan dalam kepala dia saja, Walid nampak poin keluar di dahi dia. Toing. Titik tu. Sebab itu Walid tanya, ya sila, nampak kau tu dah. Terus saja Walid cakap, kau pun tanya. Belanggar saja kan. Lain macam saja kau ni. Contoh suami isteri bilangnya. Kau biar betul sila. Mau pulang mau menikah ke apa? Okey, terus. Contohlah suami isteri kan. Lepas tu orang berjemaah balik. Lepas tu suami jadi imam. Tapi lepas orang solat tu suaminya suruh isterinya doa. Boleh ke boleh? Suami suruh isterinya baca teks. Suaminya suruh isterinya yang baca doa. Boleh? Apa kenapa tidak boleh? Suruh anaknya pun boleh. Kalau ada nenek, suruh neneknya pun boleh. Tidak salah, Pak. Kan? Mau baca doa saja, bukan wajib. Tapi kalau ada istrinya, dia, kau jadi imam, Pak. Aku mau jadi imam. Nah, itu tidak boleh, Pak. Cila. Faham kan? Mana tahu orang nanti akan datang, dia tidak tahu kan? Dia pikir istrinya baca lebih bagus dari dia. Kau jadi imam bayang. Abang di belakang saja. Nah, istrinya pun Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Faham kan? Nah, doa itu tidak ada hal. Allah. Okey, bagus sila. Lain ada soalan kah? Kau tiada. Atul tiada. Fas pun tiada. Mimi pun tiada. Dina pun tiada. Nah, semua orang tiada. Sebab bila ada je dia datang cium tak pop di dahi kau. Kau nampak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.